Тынг рагон ӕмӕ цымыдисаг у Иры истори. Нӕ адӕмы ивгъуыд замантӕ афтӕ ӕгӕрон сты, ӕмӕ сыл нӕ цӕст дӕр нӕ ахӕсдзӕн. Фӕлӕ ныр, зӕгъӕн ис, кӕй ӕрцыд афон канд ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт ариӕгтӕн дӕр сӕ равзӕрды сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн. Ууыл фӕстаг 10-15 азы бӕрц тынг архайынц уӕрӕсейаг ахуыргӕндтӕ. Уыдон авнӕлдтой суанг Гиперборея кӕй хонынц, уыцы рагон цивилизацийы баззайӕццӕгтӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ ӕрцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ, уый кӕй у абоны индоевропейаг адӕмтӕн сӕ гуырӕн авдӕн. Уым кӕй равзӕрдысты ведӕтӕ, уырдыгӕй кӕй ахастой бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ дунеӕмбарынад ариаг адӕм. Уырыссӕгтӕ сӕхи уыдоны байзӕддӕгтыл нымайгӕйӕ, зӕрдиагӕй архайынц ахуыр кӕнын сӕ уидӕгтӕ, фӕнды сӕ раздахын сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ рагон уырнынад. Ирыстон кӕд къаддӕр у ӕмӕ йӕ авналӕнтӕ цыбырдӕр сты, уӕддӕр махмӕ дӕр ис нӕ адӕмы равзӕрд, нӕ фыдӕлты зонындзинӕдтӕ ӕргом кӕныныл, раздахыныл чи кусы, ахӕмтӕ. Диссаг уый у, ӕмӕ уыдон куы фембӕлынц уӕрӕсейаг ахуыргӕндтимӕ, куы радзурынц сын ирон адӕммӕ абон цы гъдӕуттӕ, цы рагон уырнынад ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ баззад, уыдӕтты тыххӕй, уӕд сӕ уымӕй стыр дисы бафтауынц, уымӕн ӕмӕ уырыс цы индоевропейаг ариаг рагон культурӕ ахуыр кӕнынц, уымӕн йӕ фылдӕр хай фенынц махмӕ, Ирыстоны. Уымӕ гӕсгӕ ирон адӕмы стыр кадджын хӕс у, кӕй рыййӕфтам, уыцы взаг, дин ӕмӕ ӕгъдӕуттӕн аргъ кӕнын зонын. Абон кӕй нал ххӕст кӕнӕм, уыцы гъдӕуттӕн та архайын сӕ мидис ӕргом кӕнын. Цы бӕрӕгбӕттӕ рохуаты зайынц, уыдон сафын ма бауадзын ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнын, цалынмӕ ма ӕгас сты, чи сӕ рыййӕфта, нӕ уыцы хистӕртӕ. Иу ахӕм рагон бӕрӕгбон, дард незамантӕй нӕм чи рхӕццӕ ӕмӕ йе мбисонды мидис арф зонындзинӕдтыл кӕмӕн нцайы, уый у цӕуӕггаг. Нӕ рагфыдӕлтӕм бирӕ рӕсугъд ӕмӕ мидисджын ӕгъдӕуттӕ уыдис. Уыдон иууылдӕр уыдысты кад ӕмӕ фарнхӕссӕг ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр. Хъыгагӕн, бирӕтӕ рохуаты баззадысты. Йе рцӕуӕггаджы бӕрӕгбон нӕ дугмӕ кӕй ӕрбахӕццӕ и ӕмӕ йӕ ирон адӕм кӕй бахъахъхъӕдтой, уый у стыр амонд. Уыцы сӕйраг фарстайыл лӕмбынӕг куыстой зындгонд ахуыргӕндтӕ Цыбырты Людвиг, Уарзиаты Вилен, Гӕздӕнты Валя, Чочиты Алан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ирон адӕмы гъдӕуттӕ тынг лӕмбынӕг баст сты Нарты кадджытимӕ. Цоккаджы бӕрӕгбон афтид иунӕг бӕрӕгбон нӕ уыди. Ноггуырд лӕппутӕн-иу бирӕ ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ кодтой. Йӕ зӕгъӕм, фыццаг хатт-иу ноггуырд лӕппуйы куы надтой, уӕд ын-иу йӕ доны ныппӕрстой цӕхх, цӕхӕртӕ ӕмӕ ӕфсӕйнаджы чысыл муртӕ. Уыцы гъдауы мидӕг ис тынг арф мидис ӕмӕ нӕ зӕрдыл ӕрбалӕууын кӕны Нарты кадджытӕ. Уӕлдайдӕр та Батрадз йӕхи куыд байсӕрын кодта, уыцы кадӕг. Иннӕ ахӕм та бӕрӕгбон Тулантӕ. Уыцы бӕрӕгбон кодтой ноггуырд лӕппутӕн, иу алардыйӕ иннӕ алардымӕ чи райгуырди, уыдонӕн. Лӕппуты-иу сылгоймӕгтӕ схастой кувӕндонмӕ, Мады Майрӕмы кувӕндонмӕ, кӕннод та Алардыйы кувӕндонмӕ. Хъӕддых сӕ-иу батыхтой, тъӕпӕндурыл сӕ-иу авӕрдтой ӕмӕ сӕ-иу ӕртӕ хатты аратул-батул кодтой, цӕмӕй сыл, цӕмӕй сӕм дуры тых бахъара. Абоны онг Куырттаты комы ӕххӕст кӕнынц цӕуӕггаджы бӕрӕгбон. Фӕлӕ уыцы рӕсугъд ӕгъдау равдисыны размӕ уал ын сбӕрӕг кӕнӕм йӕ рагон уидӕгтӕ. Ирон адӕм рагзамантӕй фӕстӕмӕ зӕххон цард хонынц мӕнг дуне, ӕцӕг дунейыл та нымайынц Хуыцауы дуне, адӕймаг йӕ зӕххон царды фӕстӕ кӕдӕм хъуамӕ ацӕуа, уый. Цӕуын та йӕ хъӕуы йӕ уды райрӕзтыл ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл тыхсгӕйӕ, йӕхиуыл кусгӕйӕ ӕмӕ афтӕмӕй уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр къӕпхӕнтыл хизгӕйӕ. Уый у эволюцийы закъон. Тибетаг ламатӕ, индиаг йогтӕ, кельтаг друидтӕ, ӕппӕт адӕмтӕ дунейы сконды зонындзинӕдтӕ кӕмӕн уыдысты лӕвӕрд, уыдон сӕ истой кӕддӕриддӕр бӕрцгай. Ӕмӕ уыцы иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ бахизыны сусӕг ӕгъдау хуыдтой инициаци. Цард ӕмбӕрстой куыд ӕцӕг зонындзинӕдтӕм схизыны фӕндаг, уырыссагау «восхождение по ступеням истины знания». Уыцы гъдӕуттӕ уыдысты лӕвӕрд ӕппӕт рагон индоевропейаг адӕмтӕн ӕмӕ хуындысты обряды инициации, посвящения, перехода с одного уровня на другой. Рагон нӕртон адӕм та сӕ хуыдтой дзӕуӕггаджы ӕгъдӕуттӕ. Дзӕуӕггаг ӕмбарӕн ис куыд зӕды аккаг, ома цӕуӕггаджы фӕндаг лӕджы хуыдта къӕпхӕнтыл хизгӕйӕ уды бӕрзӕндтӕм. Афтӕ уыд дард незаманты. Уӕд Нартӕ, Астӕ цӕттӕ кодтой ног ӕмӕ ног фӕсивӕды фӕлтӕртӕ, хатиаг ӕвзагӕй чи пайда кодтаид ӕмӕ ӕгӕрон тыхӕй хайджын чи уыдаид, ахӕмты. Сӕ зонындзинӕдтӕ, арӕхстдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ уыдон истой Дзӕуӕггаджы руаджы иу карӕй иннӕмӕ къӕпхӕнтыл уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр хизгӕйӕ. Фыццаг ӕртӕазыкконӕй, дыккаг дӕсазыкконӕй, стӕй ӕвддӕсазыкконӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕлдай зӕрдӕргъӕвд лӕппуты та-иу азтӕ ахуыргӕнджытӕ цыппӕрдӕсазыкконӕй райстой сӕхимӕ ахуырмӕ, ӕмӕ-иу уыдон систы ӕндӕр адӕмтӕн рухстауӕг раздзӕуджытӕ, куыд Один, Артур, Будда ӕмӕ Зороастр. Йе ахӕм ӕмбисонды рагон цымыдисаг ӕгъдауы бӕрӕгбоны ном базыдтой ирон адӕм бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ ӕрхастой суанг мах дуджы онг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕуӕггаджы рагон мидис ӕмӕ нысан азты тымыгъы фесӕфтысты, фӕлӕ уӕддӕр уый у нӕ фыдӕлты зынаргъ хӕзна ӕмӕ йын хъуамӕ аргъ кӕнын базонӕм. Куырттаты комы уыцы рагон бӕрӕгбон фыдӕлтӕ ныффидар кодтой ӕрмӕст куыд саби лӕппуйы бахизӕн нӕлгоймӕгты ӕхсӕнадмӕ. Цӕуӕггаджы ӕгъдау ӕххӕст кодтой, хъӕубӕстӕй-иу ӕртӕазыккон лӕппутӕ кӕмӕ уыдис, уыцы бинонтӕ. Цӕуӕггаг цы боны бӕрӕг кодтой, уый уыд стыр кадджын ӕмӕ рӕсугъд бӕрӕгбон. Рагон нымадмӕ гӕсгӕ-иу ирон ногбонӕй 14 къуыри куы рацыд, уӕд комуадзӕны куадзӕны цыппӕрӕмы уыдис-иу йӕ бон. Уый уыд уалдзӕджы райдиан. Фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы бон Дунесфӕлдисӕг йӕхӕдӕг фӕфӕлгӕсы алы удгоймаджы уаг ӕмӕ миниуджытӕм, ӕмӕ сын сӕ удыконд хынцгӕйӕ хорзӕхтӕ фӕуары фидӕнмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма бӕрӕгбон хуыдтой фӕлгӕсӕн бон, кӕнӕ стыр цыппӕрӕм дӕр, ӕмӕ алчидӕр архайдта йӕхи рӕсугъд, уӕздан ӕмӕ хъӕлдзӕг дарын. Уыцы бон ма уыд номӕвӕрӕджы бӕрӕгбон дӕр. Ӕртӕазыккон сывӕллӕттӕн, лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн сӕ номӕвӕрджытӕ хастой хуынтӕ ӕмӕ алыхуызон лӕвӕрттӕ. Уӕлдай стыр кадджын бӕрӕгбон ма уыд уыцы бон Куырттаты комы Лӕцы хъӕуы. Уый уыд Хуыцауы дзуары бон. Хуыцауы дзуар уыд бӕркаддӕттӕг ӕмӕ цотӕй хайджынгӕнӕг. Уыцы бон-иу адӕм хъӕугуывд скодтой. Ӕппӕт хъӕубӕстӕн уый уыд ӕнгомдзинады фӕрӕз. Адӕм иумӕ цӕттӕ кодтой сӕхи бӕрӕгбонмӕ, кодтой кусарт, фыхтой бӕгӕны, цӕттӕ кодтой сӕ кувинӕгтӕ ӕмӕ стӕй иумӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй ӕрвыстой сӕ бӕрӕгбон. Уӕлӕ зӕхмӕ куы рцӕуа, зӕхмӕ куы рцӕуы лӕджы хуызы. Мӕнӕ Нартмӕ фӕцӕуы. Акастӕн-иу тыгъд быдыры хъом рӕгъӕуттӕ, фосы дзугтӕ. Адон, дам, кӕй сты, куы фӕрсы. Уыдон, дам, Нарты мӕргъуыдзысты. Цавӕрдӕг дам уызӕттӕм дӕр куы никуы фехъуыстон ахӕм ном. Бацамонут ма мын ӕй, кӕмдӕм цӕры йӕхӕдӕг. О, уӕртӕ дам ӕртӕ хӕдзары, фыццаг хӕдзар сыгъзӕринӕй конд. Уый, дам, зӕдтӕй уазӕг куы рцӕуа, уымӕ конд у. Дыккаг хӕдзар ӕвзистӕй арӕзт. Уый та, дам, кадджын уазӕг куы рбацӕуы Нартмӕ. О, уӕд, дам, уымӕн арӕзт у. Цӕуӕггаджы ӕгъдау цы бинонтӕ ӕххӕст кодтой, уыдон-иу бӕрӕгбонмӕ хаст нывондаг фыс аргӕвстой. Уыцы рӕстӕг-иу сылгоймӕгтӕ та райсомӕй раджы ӕрбахастой чъиритӕ кӕнынӕн сыгъдӕг дон, ракодтой хыссӕ ӕмӕ ног ахст цыхтӕй кодтой чъиритӕ. Ног ӕхсыст бӕгӕныйӕ дзаг кодтой мигӕнӕн дзуармӕ хӕссынӕн. Бӕрӕгбон кӕй номыл кодтой, уыцы сывӕллон лӕппуйы-иу уыцы райсом сыгъдӕг доны, суадоны ныхсадтой. Ӕмӕ-иу ыл фыццаг хатт скодтой уыцы бонмӕ хуыд къӕхтӕй сӕрмӕ ног нӕлгоймаджы фӕлыст. Куырӕт, чысыл цухъхъа, зӕнгӕйттӕ, бабастой-иу ыл рон, скодтой йыл нӕлгоймаджы кадджын дзаума, худ. Хӕдзары хистӕр лӕг та йын-иу сарӕзта хъӕдын хъама, саив-иу ӕй кодта ӕмӕ-иу ӕй уымӕй дӕр сифтонг кодтой. Ӕртӕ азы онг сывӕллӕттӕ чызгӕй-лӕппуйӕ иудадзыг уыдысты сӕ мадӕлтимӕ, сылгоймӕгтимӕ, ӕмӕ сӕ фӕдзӕхстой Мады Майрӕмыл. Фӕлӕ-иу лӕппуйыл ӕртӕ азы куы сӕххӕст, уӕд та йын кодтой цӕуӕггаджы бӕрӕгбон. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ лӕппу нымад уыди ӕхсӕнады уӕнгыл, уыдис ын лӕгтимӕ ныхасы уӕвыны бар, фӕдзӕхсгӕ та йын ныр кодтой лӕгты дзуарыл. Уыцы бонмӕ алы бинонты дӕр ӕнӕмӕнг хъуыди бацӕттӕ кӕнын фидар хъӕдӕй конд фат. Уый дӕр-иу скодта бинонты хистӕр нӕлгоймӕгтӕй исчи. Рагон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ хъил уыди арв ӕмӕ зӕххы иугӕнӕг мадзал, ӕмӕ-иу бӕрӕгбоны райсом хӕрзарӕзт фӕсивӕд сӕ ӕртӕазыккон лӕппутимӕ зылдысты хъӕубӕстыл, хиуӕттыл, ӕмӕ сын алчидӕр арфӕтимӕ сӕ хъӕдын фарны фӕдтыл баста аив зӕлдаг хъуымацы уаццӕгтӕ. Зылд-иу куы фесты, уӕд фӕстӕмӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй здӕхтысты хӕдзармӕ. Уым се рцыдмӕ кувинӕгтӕ уыдаиккой цӕттӕ, ӕмӕ-иу уӕд куывддон адӕм араст сты дзуары бынмӕ, ӕртӕазыккон лӕппуты дзуарыл фӕдзӕхсынмӕ. табу дӕхицӕн! Ӕмӕхсӕв! Хуыцау де уазӕг дӕ фӕдзӕхстӕ бакӕн! Ӕмӕхсӕв! Хуыцау дзуар Хуыцаумӕ цӕуӕг дӕ, ӕмӕ абон ацы стыр кадджын бӕрӕгбоны Хуыцауӕй цы бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссай, йӕ цы хорздзинӕдтӕ-иу цӕгӕрӕд хӕдзар бинонтӕн, йӕ хиуӕттӕн, йӕ къабӕзтӕн, йӕ кӕстӕртӕн, абон мӕнӕ йӕ ацы куывтон адӕм цы зӕрдиаг ӕрбасти, уыдоны кӕстӕртӕн дӕр-иу йӕ хорздзинӕдтӕй бахай кӕн. Уӕдӕ нӕ ӕхсарджын ӕмӕ намысджын ирон адӕмӕн ӕдзухдӕр хуызтӕ чи кӕны, кӕстӕрты раст фӕндагыл чи аразы, рынчынтӕ ӕнӕниз чи кӕны, амӕндты хорнӕгуыдау чи тауы, уый Хуыцауы минӕвар, нӕ фыдӕлты зӕронд кадджын Уастырджимӕ табу дӕ хорзӕхӕй! Абон мӕнӕ Цӕгӕраты уарзон хӕдзары бинонтӕ, мӕнӕ сӕ кӕстӕр Ӕхсарбегы цонггаг куывды фӕдзӕхсынц ӕй, мӕнӕ сӕ кувинӕгтӕй, сӕ мысайнӕгтӕй, дӕ кадджын ном сыгъдӕг зӕрди арынц ӕмӕ сӕ сабиты фӕдзӕхсынц. Емӕ амоджы фӕдзӕхсинаг куыд райсӕм ӕмӕ кӕсут дзуарӕй дӕр, йӕ арфӕдзинад сын ракӕн. Ӕмӕхсӕв! Уый фӕстӕ-иу чысыл лӕппутӕн сӕ худтӕ систой ӕмӕ фӕтк куыд амыдта, афтӕ сын сӕ сӕртӕ згъӕрдаст акодтой. Сӕ сӕрыхъуынтӕй-иу фӕдзӕхсӕггаг бавӕрдтой дзуары сисы. Ӕмӕ-иу уӕд лӕппутӕ сӕ фӕдтӕ бахастой кувӕндонмӕ, дзуарӕн-иу лӕвӕрттӕ ракодтой, уый хуынди ӕрхъуын. Уыцы гъдӕутты фӕстӕ-иу лӕппутӕ нымад ӕрцыдысты ӕхсӕнады ӕмбар уӕнгтыл. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сын уыди хъӕуы ӕхсӕны хъуыддӕгты архайыны бар, нӕлгоймӕгтимӕ ныхасы уӕвыны бар. Дзуары бакувыны фӕстӕ куывддон адӕм цыдысты хъӕуы куывды бадӕг адӕммӕ, хистӕртӕм. Ӕнӕкуывдон адӕм, дзуары хорзӕх уӕнт! Абон Сӕгъӕраты Созырхъойы хӕдзары стыр хорздзинад ис Цыбиты хӕдзары. Цоггаг, Ирыстоны дзыллӕ адӕм дӕр ма сты, фӕлӕ бакувӕм, батабу кӕнӕм йӕ ӕхсӕртӕгы тыххӕй, зӕгъгӕ. Уӕлӕ кӕсут дзуары ӕрцыдыстӕм, йӕ дзуары хорзӕх не ппӕт дӕр. Хорздзинӕдтӕ нӕ Ирыстоны мидӕг арӕхдӕр куыд кӕной ӕмӕ кӕрӕдзи баргӕ, кӕрӕдзи нымайгӕ, кӕрӕдзи ӕгъдау дӕтгӕ ерыстӕ куыд кӕнӕм, ӕмӕ нӕ комбӕсты, нӕ Ирыстоны фарн фидарӕй-фидардӕр куыд кӕнӕм, рӕсугъд цард куыд кӕнӕм, иннӕ адӕмты дӕр фӕзминаг уыдон, афтӕмӕй йӕ саргъуыдзинадӕн нӕ хохы зӕдтӕ ӕмӕ дунейы сфӕлдисӕн йе скӕнӕг кадджын стыр Хуыцау дӕр нын ракӕнӕд. Йӕ цы саби дзӕбӕхӕй байрӕзӕд, бахъомыл Ирон бӕрӕгбӕтты кӕддӕриддӕр хъазӕн фӕстыгъдау дзурӕг уыд фыдӕлтӕн сӕ хъомыладон куысты мидисыл. Алыхуызон хъӕзтыты ӕмӕ ерысты-иу архайдтой хистӕртӕ дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр. Уыдис-иу дзы бӕхылдугътӕ, бӕхтыл хъӕзтытӕ, уӕлдай хъӕлдзӕг-иу уыдысты сывӕллӕттӕ. Ӕппӕты фылдӕр та-иу бӕрӕгбон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сфидыдта кафт ӕмӕ зардӕй. Куыройы къото, мӕ къото, лыстӕг уисӕй дӕр мӕ быду, Минӕт ирон чызг рӕсугъд у, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ мӕгуыр у. Минӕт ирон чызг рӕсугъд у, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ мӕгуыр у. Минӕт фӕзӕгъы Залийӕн, мӕ иунӕг уарзон Уырысби, уымӕн йӕ куырӕт мӕ хуыд у, лыстӕг сынкӕй дӕр ма сынк у. Уымӕн йӕ куырӕт мӕ хуыд у, лыстӕг сынкӕй дӕр ма сынк у. Нӕ фос хъызларӕй ӕссӕуынц, Уырысби орден ӕсхӕссы, Минӕт фырцинӕй ӕскӕуы, адджын хъӕбысӕй ныккӕны. Минӕт фырцинӕй ыскӕуы, адджын хъӕбысӕй ныккӕны. Куырой зилынӕй нӕ банцад, йӕ фӕлгӕстӕ зег. Минӕт фӕкӕндзӕн ӕнустӕм Уырысбиимӕ хӕлар цард. Минӕт фӕкӕндзӕн ӕнустӕм Уырысбиимӕ хӕлар цард. Хъӕубӕстӕ-иу сарӕзтой иумӕйаг хъазт. Кафын чи нӕ зыдта, ахӕм нӕ разындаид. Уымӕн ӕмӕ-иу се ппӕты дӕр чызгӕй-лӕппуйӕ ахуыр кодтой кафыныл. Ӕмӕ-иу хъазты рӕстӕг чегърейы амындмӕ гӕсгӕ кафджытӕ иу иннӕйы фӕстӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Ӕгас хъӕубӕстӕн дӕр-иу цӕуӕггаг уыд стыр бӕрӕгбон. Уый ӕппӕт цӕрджытӕн дӕр хаста циндзинад. Цас фылдӕр лӕппутӕ-иу уыд хъӕубӕсты, уыйас рӕсугъддӕр ӕмӕ фӕрнджындӕр рауад бӕрӕгбон. Нӕ рагон фыдӕлтӕм бирӕ стыр зонындзинӕдтӕ уыди. Мӕ сӕ уыдон махӕн ныффӕдзӕхстой бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты хуызы. Ӕмӕ нӕ стырдӕр хӕс у ӕртӕккӕ сӕ арф мидис раргом кӕнын. Адӕм куы мбарой, уыцы ӕгъдӕутты ӕмӕ уыцы бӕрӕгбӕтты цы арф хъуыдытӕ ӕвӕрд сты, уӕд уыцы ӕгъдӕуттӕн сӕфын нӕ бауадздзысты.